Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Husto ng datangin tulong ni Tatang Keng Amalia. No makaradura kanton iti high school. Saan kanton nagbasa pa'y? Nga Manong Ruel. Awan ti mangi ko keng kareklamo. Gabata manik po dita, tanagraduara ko ni ti kolehiyo kanadan trabaho. Awan ti sabali nga matungpali tayo iti umalay no saan nga siyak. Agi na naman ni Tatang tinapawat nga managtrabaho ni tatalon. Agyaman ka kida, ta inampunda ka. Nalawag ka di, ha? Amalia? Nalawag Manong Ruel. Manong name na sakit data nga paset ti panagibang nga panangibaga ni Manong Ruel. Ngagpating galaing hindi ti mabalindang ipaay kanyak. Nagasatak ka no? Tainang pundak. Padnungin ang pundak Manong name si bibiyag pelahing di dinanang. Nadlaw ko idin, iti panang tratar kanyak dagiti duwa kabsat ko. Ni Manong Ruel, kini Manang Lisa. Idadag ti elementarya Manong nemi siyak amin ti baunenda. No awan da Tatang kininanang taadda dito taltalon. Kidel ditoy, sipat ditoy, pungot ditoy. Kasalasahan nga tao ti pangibilangan kanyak dagiti kakabsat ko. Amok idin nga nagparik na kanyak nga ampunak laeng. Digiti laeng naganak nga nariingak iti nangring nga itakarik na kiti pudno nga ayat. Ngam naganaanosak. Tanagbalinbat nga na siya at Tatang kininanang. Ngam disakbay nga adaki din iti may kanem nga grado iti elementarya na tayo di dinanang Manong. Pimusay di dinanang Manong nemi gabi ti sakit ket nilaengin Tatang tinabati nga mangisaksakit kanya. Aging gadimtengen Manong nga talaga nga pudno nga may sak ngampon. Sakbay idi ta agradwarak iti high elementarya. Inaminan ni Tatang Manong nemi nga talaga nga may sak lang nga ampon. Gadadatiga po na no apay. Nga enrollmentak dagiti kakabsat ko. Nawegas ta Manong nemi na nanusak ti amin aging ka naggraduara kon ti high school ketkas iti ko na ni Manong Ruel. Nga talaga nga sanda kong nga kayat pahinga pagbasayan iti high school. Kawan ti sabaling nga mapaturay ti dayta nga balay no saan nga ni Manong Ruel. Awanan ti bukod nga tisyon ni Tatang. Aging kang iti may sangal daw, nagpakada kini Tatang. Agpakada ak kumakada kayo Tatang. Inak makigasang kasat ije syudad. Anak, lumabulil na kumakit di ka palubusan. Kasa doon no adadakas nga mapasamak kang kaijay. Dinak baybayan niya Apo Diyos Tatang. Ay, loko mangamin, tasyak ti masurot. Kat maituloy mo kumamit lahing tagbasa. Husto ni Manong Ruel Tatang. Umanayan tintedyo kanya kapanawen ken pamateg. Kitagyaman ak unay, taypat patigdak. Nupay may saat laing nga ampun. Amo ti Diyos no kasanuka nga ipatpateg Amalia. Kadala, no saan kan nga may gawid, palubusan ka. Ket sapi ko ma, tamagunod mo anak, tera paap mo, ken balay kim iti lugar a papanam. Sapay ko ma. Adu nga rigat ko iti syudad, Manong nemi simrekak nga kaska servidora iti may sa karinderya nga da iti asidag iti eskwela Manong.
Iti damo, stay inak, iti karinderyang gabuta delikado, tada lakay nga kaduwak. Dito tiga po na nuapay nga nagkasera ak iti balay matlaing taking kuka ti karinderya. Nagsalsalusudak no kasano nga iraping ko tagbasa iti kolehyo. Kuna manong nemi taking kuka ti karinderya nga no kaadda ti customer masapul nga daak. Ngam nabasitan ti customer, medyo al-al daw umal daw maten. Isot pa nangalak iti subject ko, oras ko, 2 nga oras iti bigat, 2 nga oras iti malam, ken mais 2 nga oras ti labi. Kasta nga ro tinaramid ko manon nemi indraping ko tinagbasa iti kolehyo, ket babay iti asin ni Apo Diyos manon nemi. Kasta nga ni taragsak ko. Tadak idin iti 4th year college, ket dandani ako nagraduar manon nemi. Idi mapanakon manong nemi ag bakasyon dito lugar mi nga nasilsal nga basat ti Lukusor. Tap na di kasta. Kita mapangkon pa kaamuan ni tatang tapno adan to isunang umatendar nga isun tumitlaeng manong nemi. Itiya. Mangabay kanyak. Imayak, tada kayo metlaeng ti mangabay kanyak. Iti pa nagturpos ko iti kolehyo. Anak, uray do kasano ti ayat ko. Kasto mati kasasa. Kakakaan ko. Sa dino nga mintian, damanong Ruel ken manang Lisa. Apay abay anda ka akastoy ti kasasaad mo. Andan, pamilyada. Kada, binaybay andak latan, anak. Awan ti pagdanagan nyo, tatang. Ikarik kada kayo, nulakit di makapagturpusak, kenadanton trabaho, sublian kayon to. Ikarik, di kayo baybayan. Tingkay ng igan papagayam ket sumagbanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Amalia. Iti probinsya ti Ilocano nga dahi iti pagkasalitaan nga iso tinampili nga bestseller of the 4th week iti bulan ti Agosto. Idagtultuloy nga Reynaldo Ray Festa SENTENSIADOR Award, The Search for $1 Million Amazing Story 2025, babayan ka ni Reynaldo Ray Festa. Iti kono na Hawaii kan di program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Tiningkay nang ganitay nga drama portion dito yung video tayo. Ti akem nga Amalia, inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz, estabat ti akem nga Rowel ken tatang, tinmuti biyag ni Manong yu anemi. Mapagayam kasano kaming nagbalin nga bestseller of the 4th week iti bulan ti Agosto ti pagkasalitaan ni Amalia. Nga may sa karagident na ito pagpilian para ti panakapili ti bestseller of the month of August na sino iti may kawalo nga grand finalist. Kahit kumaning ipalagip ka na kayo, di kita kakadakil nga premyo nga agur-uray ka na kayo. Malaksid kada iti weekly and monthly prices at agur-uray nga grand prizes 50,000 pesos ti abaken ti grand winner. First runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. No kasano iti agsurat adan kay kada kitay true to life success story na imbaligyan nga pakasalitaan. I-computer yo sa iyo itsan iti email address tinimot tibiyang nemiruiz@yahoo.com wano saan ket nemersstudio@gmail.com. Tukas pagadigan ta hanyo kabaylan nga surat ket interesado kay launay nga lagip ti napalabas ti pakasalitaan nyo. Ket syempre babalintak ba nakakontakin? Tasyak ti mga interview ka na kayo. Karami din nyo, isearch lang Tinemesio Ruiz nga Facebook account ko iti Facebook na tinakakipisak. Sa kay ag-chat iti messenger nga iba kayo, sir, kahit kumantak pa interview ka nga para tilagip ti napalabas. Hindi kita nakuan, pangrugyan ti pagkukontakan tayo. Komunikasyon tayo papagayam. Okay? Di ba?
Kasano nga napagasatan ti pagkasalitahan ni Amalia kas nangiganyo tayo nga naudi nga pasyat ti drama nga graduaren ni Amalia. Nagraduar ni Amalia nga saan nga ti ama na tinangadap nangampun keng kuha na tinangabay keng kuha na no di aking kuko iti karinteriya nga nagtrabaho na. Takil ti utang na nga na yung baganakam, takin koko ti karinderya, kabuti managbalin na nga servidora, nag-working student, ket nakaadal. Kita nyo kadlaing no, ipursigim ti amin, uri anyat pamuspusan, na yung baglagi na pamuspusan, ket makapagturpos ka. Aging ka nga nakaruar, iti panag-take na ti board, ket nananayon nga CPA ni Amalia. Napamanin si Marongkar. Tapos di kasta, ket amon na, no, anya itan di kasasaad ti ama na. Kinapudno na. Papagayam ket inaramid ti ama ni Amalia iti nagpamarang nga pilay. Hana maipag na. Ti may saasaka na ket nagpilpilay nga napan nagpatulong kadagiti anak na Daruel ken ni Lisa nga daanin iti kabukbukudan nga balay uno kabukbukudan nga pamilya. Ngimamom sandang in-entertain ni Suna. Sandang in-entertain. Linaksid da nga ama. Ngem, idi ta sumangpet papagayam ni Amalia at ibalay da dito ita nga naamuan. Nga kasya tinaramid tiya dagiti kakabsat na. No sa sinno pa iti pudno nga putot tilakay isupay ti saan nga nakatulong katakwada. Ngem no sa sinno ti ampo nakaskin ni Amalia iso ti mangipatpateg ken kuana. Kasi ting karina saan kanto nga babayan tatang. Numan paisan nakapudno nga anak. Ngem ti panangipateg mo kanyak ket nalablabas pa ngem pudno nga anak. Inapudno na. Ti nagdiswan ti lute o no nagdiswan ti balay nga medyo panglawaen ken ti bangkag ti lakay ti ama ni Amalia. Ket nalawa. Nalawa kayem ti tagada. Nga na i-transfer ti titulo dayta nga daga na inagan kini Amalia. Kahit nga sawin ni Amalia ti kakaiso nga agtawid kadagiti sa nikwa ti lakay. Ta adugayem nga gatgatang na iti nga lute. Kini di madaanin ti boyfriend nga pada namitlaing nga accountant ni Amalia nagkalaysada ket siyempre isuda iti napintasen ti biag na. Ket timet pamilya ni Roel ken ni Lisa. Nagulo. Yabuta nagsugsugol kanu ni Roel. Idinto takas tamit ken ni Lisa. Nagulo hanga naragsak ti pamilya ni Roel ken ni Lisa. Ket nabandag patpatulong ti pamilya ni Amalia. Ket tumultulong met ti Amalia ata siyempre. Nagbatalin na edlata nga na siya at ti ni Amalia iti likodan nga saan nga panang bigbig akabsat da daytoy babaen ka da Roel ken ni Lisa. Saan na ngayon mula, tigura na karigiti duwa kaabsat na. Itilikodan ti duwa pa nang irumandaking ko ano. Ket tilakay nga ama, manunemi, papagayam, dato'y Amalia, tinangampun keng kuha nga lakay, napigsabay lang. Nga isot mga ayuhan ka dagiti puko na ken ni Amalia. Kahit nangasawan, saan to nga pulos nga baybayan ni Amalia ti ama na, numampaysan na pudnong ama. Gabuta, nariknanan ti pamatig panangilala tilakay kan kuan. Dito nga ti pagkasalitaan papagayam ni pagayam tayong Amalia iti probinsya ti Ilocano nga pili nga best letter of the fourth week iti bulan ti Agosto. Ipaganong nanong yung nemi Ruiz ngam sakbay data inte man i-acknowledge sigiti magbuybuya kada tayo kada ting video tayo ni Abraham Ayuban Fiesta ti Dingas ni Alan Cortez ti Kawayan Isabela Norelin Perdido Tamala ti Bahrain ni Josephine Istango ni Feli Castle iti Talingaan Proper Lawag City Erlinda Stabilio ti Hawaii ni Ani Boromio Velasco iti Lawag City Opelia Magawisan ni Leti Carbonel Tagabi iti Sarat o nasa Singapore ni Tese Serrano di China di Macau ni Jimmy Galsote ni Ana Pimentel ni Fergagos Bacani ti Manila ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ti Hawaii ni Pampi Salodares ti Dingaras Ilocos Norte ni Gina Sukir Bilin Bobby Palada
ni Greg Hilo, kasama tayong ni Emma Aureliano, iti Batak City, kay ni Vivian Natividad, iti Apulog, Cagayan. Pumakadak nga rin until the next video ngayon tayo pagkakaduan. Bye-bye na po.